mawh hong huat ciang i Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dal in, lungnopna hong pia ding hi. Ze-et bawlsiat, ze-et bawlsiat ahi zongin, lungkhamna khat peuh om maw? Cik mah ciang lungkia ngei lo in, Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuakpih nuam Jesu bang, lawmman dang mu zo ding maw? Jesu'n thei khin i sap bangbang, amah kiangah ko in aw. Lungkhamna, lungkhamna van gik bang lel in, zawngkal in na thanem maw? Manpha Honpa i belh hi in, amah kiang thu ngen in aw. Min hong simmawh hong huat ciang i Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dal in, lungnopna hong pia ding hi. Vantunga inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tung ding, tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang vanah thaman sang ning. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu a. Lei-ah ka hih thilthial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi haupi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen diam, ka lutung tet ziahziah ding, lei nunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai ni bang tang ning. Amen. Pasian tatun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thil thial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lametna mi kim in hong theihpih le uh sin. Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang ka kisa thei hi. Ka Honpa hang ka kisa thei hi. Ka mite khat ka hi zo. Aw ka tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian tatun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thil thial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Khai le tuni takin ah hehnem in ah hong pai in hehnepna late sa in ah hehnem a hong pai mimal kim a thakin ah Topa'n thupha hong pia hen la, a dah a kap innkuan mimalte tungah zong hehnepna kicing hong hisak ngiat ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Tuhun ciangin eite hong Honpa Khrist Jesu tungtawnin a dikna hong langsak ta hi. Tua Jesu in sihna beisak a, lungdamna thu hangin sih nawn lohna thu a hong kilangsak hi. I simkhiat Pasian kammal a om mah bangin ah, hong Honpa Khrist Jesu in ah sihna hong thuak a, tua sihna in ah thu um mi nang le keite a dingin nuntak tawntungna hong pia hi cih kammal, Pasian kammal lungngai kawmin ah tuni takin ah i pa ahi a, i u ahi a, i pu ahi zong mate, ama i nuntakna Jesu hangin ah nuntak tawntungna Pa ang sungah tawldam khin ahih manin ah tuni in ah khatvei a thakin ah Topa sungah thala-in tuni in i dahna, i kahna, i lunglen, i khuangaihna, i khituite khempeuh Topa Pasian in ah hong nulsak in ah thathakte hong pia kim ciat ta hen. In hun ap thungetna ken hong nei ning. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah Pa Dal i hong nusiatna huhau in ah pawlpi min tawh hehnep tutpihna hun khat, Topa Pasian, sihna i nung, dahna i nungah nangman nong tonpih a, hehnepna hunte nong neihsak manin Pa Pasian, na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Mihingte ka nuntak sung uh hi ta leh, ka sih laitak uh hi ta leh, ka sih nung uh hi ta leh, nangmah kong bel uh, nangmah kong muan uh leh nangmah ka lametna uh na hi hi. Tun tu laitak mah in zong, dah in lungleng in ka om laitak mah un zong, Khuapa Kha Siangtho hehnempa in ah a dah a kap mimalte tungah nangman hehnepna nong hih ngiat nading, hih hehnep biakpiakna hun sungah zong a kipatna, a laizang, a tawpna dongah Kha Siangtho Topa Pasian, nangman nong makaih a, hehnepna kicing nong ngahsak nading lunggulh in ah, Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. I hun paidan ding, inntek lam panin ah thupulakna hun hi ding a, tua khit ciangin ah, a huam thungetna, mate, a huam thungetna ah hong makaihsak dingin ah Sia Khai Boih, mate, Sia Khai Boih in a huam thungetna hong makaihsak in ah, tua khit ciangin ah, Pasian kammal tawh hehnep thapiakna hun siapa in ah hong nei ding a, tua khit ciang hun zawhna Sia Cin Cin a om na le? Sia Cin Cin, Cin ni maw, Sia Cin Cin hun zawhna hong neihsak nang in i hunte tua danin a kalsuan to pah hi ni leh. Ken ka pu ngai mahmah, amah a sih loh lai-a kei a ding hong thum ngen ka lungdam lua. Lungdam ung. Tuni in ah, khatvei teitei ciang ut ta kei leng i tuahkhak ding thu mate, kote inn sungah hong om tak ciangin ah, dah mahmah hi mah ta se le hang, Pasian in ah, note tawh hun hoih hun pha hong piak manin ah masa in ah Pasian tung lungdam ko ing. In ah tua ciangin ah, pawlpi mi zahta kong muh khak manin zong ka lungdam. Tua ciangin ah ka pa hong nusiat pen tun, ni guk hong hi ta maw, tuni tawh. Nipi khuavak ni-a ka zak uh hi in ah, tua ni-a kipanin ah tuni ni guk hong hi in ah, tua sung khempeuh ah hih tengah, ko bek a dah hi lo in ah, a diakin ah hiah ka sanggam, ka pianpih sanggam ka lai Guizomnu zong hong om ahih manin ah, kei zong, lung bang ahi a thuak siam maw. Kei a dingin zong khamuang tuam. Tua ciangin ah, ka behte uh hong ci se sa ningin kilawm kei mah ta leh hih tengah, ka beh, ka phung ka buan le mipihte in ah nipi khuavak ni-a kipan tuni ciang dong, ka khituite uh hong nulsak man peuhmah lo in ah, hong hehnem in ah ka nek ding an le tuite uh, ka hiah, ka mai, bang ahi a, ka kha mai vuah hong lui in ah, tua zah dong in ah hong ompih, kote dahna hong thukpih hih, ka beh ka phungte, hih lai-a ka ompih ka sanggam teng, ka buan le mipih teng hih pan kilawm ta kei leh, lungdam ko nuam ing. In ah tua ciangin ah ka pa pen, hampha sa ing. Tu, amah pen, tu laitakin bang ci leng, tuni ei hih tengah i hih hangin ah, a dang mun khempeuh ah maw, a kizo mang khin ta in amah tawh hun a kibawl hi in ah, zani, ni nga ni nitak in ah, Aussie ah, ka nau pasal nih tawh hi in amah a om, tua lo ka khuapihte zong le a pawlpite tawh Aussie ah hun nuam takin ah zani ei lam nai 5, nai 8, nai 5, zani 5 a ci nuam zaw hi ngei. Zani ni 5 ei lam nitak nai 8 panin ah a kipan uh hi in ah amau, a luanghawm Pasian in ah, thusia lasia khat beek om lo in ah, i lei mate, luanghawmte, lei ah a tuh dongin ah Pasian hong zawhpih, tua mahmah zong lungdam ung. In ah lametna sangin zong mun tuamtuam panin ah siate ahi zongin ah mipi tampi takin ah, na muak thei uh ahih manin ah angtang mahmah ung. Tua ciangin ah, hiah US tawh Aussie, Kawlgam, Malaysia, tua tengah a tu a ta a u a nau a sanggam teng om ka hih manun ah, tua tengah amah pen hun kibawlpih maw. Hun kibawlpih in ah hampha sa mahmah ing. Kawlgam bang hi leh zong mun nih, Tedim le Kawlpi ah kibawlpih in ah, Malaysia ah hi leh zong ka nau tegel, numei tegel om ahih manin ah, tua mah hun kibawlpih. Tua ciang Aussie ah hih tengah ko unau le, Hiah na theih ding uh ka u Cin uh, Tulsa maw, amau zong hun na kibawlpih hi inah, ko zong hampha ung, ka pa uh zong hampha sa ing maw. Hi inah, tua ciangin ah ka pa i hong dam loh vai ci mai ni. Kei zong thei pen kha ding kaih ciang maw, ka sanggamte sangin ah, kiho mun zaw le, thei pen zaw in ki-um kaih ciangin amau zong den ciang a theih bangbang gen veve in cin. Hi inah ka pa pen Kawlgam panin ah aman dula nei maw. Dula nei hi inah, natna a nei hi inah, hong dam loh nidang pek panin ah a nei hi inah, 2014 ciangin ah, hong dam lo ci ni, hong dam loh ciangin ah, Kawlgam ah Kawl khawng, Kawl ah kilak ci ni, Kawl ah hong kilaklak inah, kilah tak ciangin Zangkong Manli mah paisak uh maw. Tua paisak tak ciangin ah, tua tengah ko ka unau ah, tua tengah pai veve hi, Mali ah hong pai in, pa aw, Malaysia zato hoih zaw ding hi ci inah, a diak inah ka naupa uh tua Aussie a ompih pa, a neu pen pa maw. Tua pa inah, hong pai in pa aw, hih tengah ci inah, amah mah inah, na tak inah, hong sam in ko teng zong thukim ci mai ni. Inah, tua tengah, Mali ah, 2014 inah Malaysia hong pai uh. Tua khit ciang inah November kha inah hong tung uh inah, 14 November kha. Tua khit ciang 2015 January khan hong ki-at. A ki-at, tua a ki-at zawh ciang inah hong dam mahmah inah, ko bang 2015, ko March kha hong leng hi in, tua kong len masiah uh ka pa uh tawh, ka pa tawh hun nuam dena, hih tengah hong suak pak zawzen in cin Malaysia. Hun nuam taka zang khawm a vakvak hun hong cidam mahmah maw. Hi inah, tua a kipan tun kum 8 sung hong hi inah, tua sung tawntung ka pa hong dam ci ni, hong dam toto, hong dam toto inah, tua le, tua dan hong dam toto ci ni maw. Tua ciang inah, hong nat kipat kikna pen, nungkum, amau pen nungkum Aussie lamah ka nau in sam ahih cianga, nungkum pan inah, nungkum April kha inah, hih, interview kisam, kha 4 kha interview kisam inah, kha 7 cianga, si kisitsak maw. Tua si kisitsakna cianga, sisitna pana amau lamenta ci mai ni, natna om cih pen, thei ta. Ahi hang ka pan bangmah thuak, tua laitakin bangmah natna pen tam gen nai lo. Ahi hang inah tua IOM sisitna pan pen, na ki-atna sal dangah na pai manlang theithei na pai inla, tua tengah i na kisit kik in ci-a sawl uh e. Tua a sawl appointment a piak uh, laidal a piak uh pen va pai zel inah, amau appointment na pia to, na pia to, sit thei mahmah lo maw. Tua teng tawh amah ka pa pen tu kum thak a kipan hong dam lo toto inah, a dam lohna hong huaisia toto ci ni. Tua ciang inah ko zong, aw, si hong tung Malaysia bangmah hong cisak peuhmah ken Topa aw, ci inah, aw, si a tun khit ciang tua tan hong damsak in zong va ci lo. Inah a tomno inah Malaysia bang lo khat hong hih ding dah lo mahmah ka hih uh ciang inah, Malaysia bangmah hong piangsak ken la Topa, kote a ding lamkal ahih manin, a tup a sawmna aw si cidam taka tun theih nading ci-in ka unau un ah, ka naute thuzaksakna khawngah ka ngaih ciang zong amau tua ciang bek mah thu na ngetsak in ah, Pasian in zong, ka thungetna uh aw si hong tungsak takpi in ah, aw si hong tungsak, hong tungsak nuam kei mah le zong ama thu in ah pin hong tungsak in ah, ahi hang mihing lam pan in ah, aw kici toto mate. Aw si hong tung, aw si hong tun ciangin ah, zato manlang theithei mah in ah va kilak pah hi. Ahi hangin ah tua bangin a kilah toto ciangin ah amah zong lunggulh lua mahmah, dam ding cih lunggulh lua. Kilak hi mah ta se leh, siavuante in ah dam zo lo ding hong ci mawk hi. Dam zo lo ding hong cih ni ta kipan kei zong mate, aw tua kipan leitungah pa a kici ding pen, aw, ka kihopih ding, a mel ka omkhop loh hang tu lai hun ci leng, hih i Facebook hih kimu thei mate, i melte kimu thei a kiho thei, tuate ah zong kimu kha nawn lo ding, aw zong za kha nawn lo ding ci-in tua dam lo, hong dam zo lo ding cih ni a kipan in ah kei bel a kap, a kapkap ta hing. In ah ka ho uh ciangin ah ko pen, a thei siavuanten bel gen pak lo in ah, ahi hangin ah ka nauten zong theisak nuam kei ung a cih leh, hih lamte dan na theih ding uh, theih loh theih loh ci-a gen maw. Inah a gen tuk cianginah ka pa zong dam zo lo ding cih amah le amah kitheih ciang zong mate, hong lungneu veve hi veng ho le, khasia mahmah hong hi inah, tua dan teng tawh kei zong tua dam lo ding ka zak ni a kipan huaipi aw na pu pen nisimin ho ding hi hang ci-a ka hoho uh hi inah, a kiho toto teng kawmkal le tua bang hi dan hong tuak hi. Inah tua dan teng ama i dam lohna hong gen thei hing. Tua cianginah hih Facebook khawng hi Messenger, Viber tuamtuamte ah ka pa hong ki-itsakna le ka pa hi thu ko hong kipahtawisaknate ka theih khak loh thu tampite ka sim khak maninah ka pa pen aw hih banga pa hoih ahih lam, kote a dingin mate pa hoih ahih lam ka phawkna zong tampi om. Mite simna ah ka pa pen lasiam melhoih cih khawng le a dik mahmah cia ki-comment ngeingai e maw. Ahi hang ka muhna bel la zong siam mah inah, lungduai melhoih cih khawng mi in hong comment sak ngeingai in amau theihna tek hi. Inah tua hi, tua teng dan teng hi inah tua cianginah hong gen dendan lai ning inah, tuni ka pa thu ka gen tawp ni hong hi ding mate. Inah hong maisak un la tua ka gen nop teng ka zawh dong mah hong gen ning inah. Ciau, ciau zazen ah. Tua cianginah tua dan dam lo ding cih zato ah ni 10 val a om khit ciang inah kal nih a kikem hi maw. Inah kal nih a om khit cianginah hong nusia, tua dan teng ci ni inah ama i dam lohna le kei theihna. Tua cianginah kei a dinginah, mite a ding bangmah ahi kei zonginah kei a dingin a manpha mahmah le kei a dinginah thupi ka sakna mate ka pa, ka gen nop thu khatah kote a, ko a tate hong deihsak mahmahna kei gen nop thu khat amah pen a sep loh om kei maw, sumbawl paibawl ahi zonginah, hih sep theih bawl theih a sep loh om kei inah tua ko pen ka khua pan unah Tedim ka pai ma nangawn unah Tedim ah sai khawng a na va phuan khin hi inah tua cianginah pilna, tate a dinginah pilna hong deihsak lua mahmah ahih maninah Tedim ah hong paipih maw. Kei zong ka nute inah tan 10 omna ciang bek khatah hong ompih hileh tan 10 bek tung ding ka hih cianginah Tedim ah tan 10 ciang om ahih maninah ka tate Tedim ah ompih leng tan 10 ciang bek tung leh zong ci-inah pilna hong deihsak mahmah inah Tedim ah hong paipih, Tedim ah hong paipih cianginah inn pana sang kikah zo mate buhcim tui bek tawh ka tate ka kahsak zonginah ci-inah Tedim ah hong ompih, pilna siamna hong deihsak luat maninah hong ompih hi. Kei bang hong deihsakna pen ka gen thei ah tan 10, tua lai ko hun lai bang tan 10 ong tawh zong nasep khawng a kingah lua hi inah tan 10 ong inla, hiah nasep khat siamah mucu khat siamah khat semsuk lecin na nuntak sung tawntung na ngah ding, tua hi lel lo na kivak nading tua hi lua hiam ciang deihsak mahmah, hong api mahmah hi inah ei zong ama deihsak zah in na hi zo lo inah himahleh ko a upa teng thum hiah Piangpi nu tawh kei tawh ka u Cin tawh ko teng bel bangmah buaih lukhu zong ngah zo kei ung inah pilna siamna lamah hi inah a nuai ka nuai uh a teng bel Pasian hehpihna tawh mate, buaih lukhu khat tek a nuntak sunginah ka pa hi hanciamna mah tawh hong ngah uh. Tua cianginah zi le ta pasal mah zong a nuntak sung mah inah hong guan zo inah amah zong a lungkim mahmah ding ci ung ko zong ka lungkim mahmah uh. Aussie hong tung inah sawtpi hong hing lai le kici toto kha ka huaiham man bek uh hi. Pasian in ama nuntakna mate a ciangtan a gelsa tung hi ci-inah ko zong tampi kihehnem siam ung. Tua teng hi inah tua dan teng hong gen thei hi ning. Tua cianginah thungetna amau hiah a phawk bangbang zong hong gen un cin hong phawk kei kha le kei kong phawk inah, tuni ciang dong hong zawhpihna khempeuh hangin lungdam mahmah hi mah leh, a diakdiak inah, den cianginah thu khawng nong ngetsak, thu nong ngetsak ciang nong phawk dih uh ka nu mate tunah, ka nu pen amah kia hong hi ta dih. Tu laitakin ah kizo mahmah mate. Inah tu laitak bel kizo mahmah hi a. Tu lai lengla lawm le gual i veng le pam inah ompih lai ahih manin ah a lungnuam mahmah kha ding. Himah le zan ciangin ah ka naute na sem mang ding, a tunu sang kah ding. Amah bekbek inah om ding hi inah lungleng khuangaih hun tam mahmah ding mate. Tu laitak puak siam mahmah hi ta se le zan ciangin zong lungleng khuangai a om loh nading. Tuate mahmah diakin ah hong ngen nuam ing. Tua hi, tua lo, ka sanggamte Mali ah numei nih om, Aussie ah ka nu tawh pasal nih, ka u Cin uh Tulsa, Kawlgam lamah, ka nu, ka pi, ka pu, ka ni, ka gangte cih khawng zong om lai hi in tuate a ding. Tua teng ken hong gen hi ning ei, lungdam mahmah ing ei mate, kong gen theih tua teng hi, lungdam ing. Lungdam ing ei mate, tuni ka pa Luang Hawm a nunungna mate, pawlpi mi hizah bang kong muh manin nakpi takin ah lungdam ing. Ka pa sih ni ka zak uh a kipanin ah, i pawlpi mi hi ta leh u le nau in mate, tuni ciang dong mah hong tutpih in, kah man ding zong om lo zah dongin mate, nuam takin ah, mimal kimin nong ompih man un ah nakpi takin lungdam ing ei mate. Tuni nong pai mimal khat ciat tung mahmah ah zong lungdam ung. Ka kam uh zong siam kei, ka kam uh zong hong cin kei. Note tungah nakpi takin lungdam hong ko ing cih ka u gen zong nakpi kicing khin mah mate. Inah kicing mahmah khin inah ken ka pa hong itna, hong kepna, ci ni, hong khoina mate, tawm khat gen nuam ing ka pa thu. Ka pa pen tua i dam lai khawngah zong ci ni, kigen ngei khol lo zong kiza lo mate, tua a sih ciang Kawlpi khawnga a thugenna cih dan, tua le a nitak khata thu, hun a bawlna vua, thalmual khat inte dong keng ka sanggamte kiang maw, a aw pen thalmual peuhmah aw inah, tua pa bang tawh na kithuah mahmah in, ama thugen khong ka zak ciang mate, ka pa pen bawlung zong a na uk mahmah khat le sum a na deih mahmah pa khat ci ni maw. Leitungah sum a deih mahmah hi napi hang inah, a zi le ta vak nading sum zon cih taka zong mate, a sak a khangah suang bawl ci ni mate, amau lai-in ci ni maw. Suang bawl, hua hi a kithuahpih zong tam cih taka tam mate. Suang bawl a suk zin a to zin hi inah, tuah phat cih peuhmah om vet lo mate ka pa. Thupi ka sakna le lungduai ka sakna khualzin cih taka zin, tuahsia in tuah pha mah le a zi a tate tungah mate, gimna ngongtatna zang khat mahmah, kampau siatna za vet keng mate. Ka pa ci ni, a dikna, a lungduaina tua gen nuam ing mate. Dik mahmah zong lungduai mahmah mate. Inah a dikna, a lungduaina za a zong ko kizahtak e maw ci ni, na khat peuhpeuh ci ding hi leng zong kici pak ngam lo. Ka nu in, kei sum zong sa ua no, na pa kiangah ci ve vua, cih dan khong ci mate. Ci hin ka pa pen la zong, ci ni, a na siam mahmah khat dan hi. Inah hi lai sung khong a ci ni, bangci amau gen khong ka zakzak leh, tua leh hong gen suksuk leng a ni a kha zong tel nawn keng in, Tedim panin Kawlpi ah paisuk mate. Ka pa zong kei kum 2 khong om lai inah, Kawlpi miutit zi ah mate, Pasian a dingin ka sep theih penpen hi ci inah man piada sem mate. Ka pa inah piada khong sem inah, ka ngaihsutsut ciang a khuaulsa bang luang kei, phone lah om nai lo mate. Inn thunget khat om leh amah pen tua inn simah a set ding tawh pai cih taka pai mate. Ka pa zong a nuntakna pen ka ngaihsutsut ciang Pasian a ding a, a hih theih zah khat a ma a pang mahmah pa hi ci inah mu ing maw. Tedim ka om ciangciang bel sum zong zon cih ta zong ko la neu mahmah lai ka hih ciang vo zon a cih a zong ci ni maw. Tua ciang Kawlpi ah tua dan ka tuahsuk uh ciangin ah tua danin hong om kei zin khit ciangin zong, wat tidah wa Sia Khampi i hihna ah om, tua pawlpi ah om in ah Miutit pana, Kuattit pana hua Miutit a kituahto dan kei zin khit ciang maw. Tua tengah zong aman ko inn sap in ah tua tengah pen a tung pen biakinn dinga piakhia ngiat maw ka pa in ah. Tua pen piakhia ngiat in ah naupangte bang ci ni mi bang om hileh hih teng pen inn hi lo ci ni mate, Pasian biakna hi. Hih tengah om kei un a ci zah dong mate ka pa. Hi in ah kikhawm le zong puan a hoih penpen a khedap but bang taih sitset ni ta. Nisa pho dikdek e maw cih zah dongah a neih penpen ka thugen hong hi bialbual in cin a hoih penpen mah tawh mate a hih theih zah a Tedim ahi zong hi zong a kikhawm tantan khual a zin kei zongin mate a kikhawm tantan ahi tantan hi cih ka pa kei muhna ciang a maw. Tua hi in ah kei phadeuh pen ka pa i hong deihsakna pen mate, ka pa hong itna hong khualna pasal la kinei baih pilna dena ka u gen bangin ah mate, ka tate in ken, aman Tuithang pana sangkah in ah ci ni amau haksa aih cianga ka tate Tedim ah paipih leng buhcim tui bek tawh mate tua dan tua dan hong hi to leh cihna ngaihsutna tawh, Tedim pai ci ni maw ka thugen dan hong hi bialbual in cin. Tua hi in ah kei bang unau sungah lai kihat lo pen mate ka pa hong deihsakna mahmah pen Tedim ka om lai bang un ah lai hat lo ka hih cianga tuition kah ding pen cih cih taka hong ci mate ei hat lo ka pa i lai hong deihsakna le hong itna a thupitna mate zingsang nai 5 ta hong phong. Zingsang nai 5 ta hong phong in ah tuition kah dinga miauh mah uh ah hong hih den ke ei deihna lan hi nei lo mate neu lai tho no no ka pa i hong deihsakna pen tu bang ka ngaihsutsut ciang mate ken tangtung zo lo ken hih zo lo ci mai ni maw pilna la kihat lo hoih cianga cih dan ka pa hong deihsakna pen tampi tak phawk ing. Tua le Kawlpi ka tun suk uh cianga Kawlpi ka tun suk uh cianga kei la van zuak khawng ut lua ka hih cianga Kuattit, Lansong zia zingsang nai 4 a van zuak suk leng pen nai lang sunga husa tha khat a bei e. Kal khat a khat vei ta pai in zingsang nai 5 ka thawh ci ka pa in hong thawhpih in ah ka van hong suanpih mate ka pa hong deihsakna hong hihna hong panpihna kei bang pilna lamah tun zo vet lo dena ka u hong cih bangin ah mate ka pa hong itna ka pa hong khualna tua a ban hong pai tun ning tun Malia tung kiho 2021 pawl teng bang ka pa pen a kam tawm mahmah tawm cih taka tawm mate in ah ka nu phone ho kha leng, aman hong len kha leh, bang ahia Lawm Niang nong gen nop lawm aw hong ci mate Lawm Niang aw hong ci ngaungau tuni ciang Pau Deih Piang nu aw zong hong ci vet lo ka pa in mate lawm aw Lawm Niang aw hong ci ngaungau kei mate ka pa. Ka nu phone set kha ding in ah aman na len kha leh bang ahia Lawm Niang na lung a lenna ko an ne ta nu ngei voksa meh nu ngei hong ci ngaungau e maw ka pa. Tua teng kici ken la ka pau ding tam theih nawn lo. Bang hiam o na nu tawh na gen nop a om le gen o hong ci e. Tua zah ciang ka pa zong ci ni thu hong hilh a hong deihsak nai kei leh a kam zong tawm cih taka tawm mate. Ci ni kei a dingin a dik mahmah pa khat zong mate a nei hing cih hi in ah hong kheng suk valval leng aw sia tun tak ciang ka nu tawh ka kiho ciang in ah ka lungnop cih taka a nuam khat mate na pa in ah, ka tun nading tel cih takin tel ing ka nuntakna a bei zong hong ci e maw ka nu in ah ka pa in ka nu kiangah ci-in ka nu in hong ci. Tua pen ka lungnop cih takin nuam mate ka pa in a tun nading tel cih taka tel ama kam panin tua in ka lung tampi tak hong muangsak hong nuamsak maw. Tua hi. Ci ni, hih zah teng ci ni, kei a dingin ka pa hong itna ka gen tua teng maw. Bei dektak zen ei, ko a dim nawn kei le kilawm ei guai. Amau gel i Ni Niang le Huaipi nung gen zong kicing mahmah in ahi zongin ah, ken pa zong hi, mataw ei tu lai pau le, pa zong hi thei, sungpa zong hi thei, pu zong hi thei. A yang ka neu tungin a ken pu a sam zaw kai ciangin pa aw la ci lo, pu aw, sungpa aw la ci kengin ah, tu dong mah in ah pu aw ci ngenge kengin ah, tena hong gen dan un ah kicing khin mahmah napi in ah tawmcik khat, pu tawh hun nunung pen ahih mah bangin ah tawm hong gen kankan ning in ah, ka pu pen amau ka pa tawh zong a na kingai mahmah uh hi. Ka pa in ah amah pen pa ci in ah, ka pu in ah ka pa sap ciangin ah Lian Thang ci-in sam in ah, hih tengah hia Hoinu pa, Pa Piang, Sawm Piang maw, tua hi a pate a neu pen Pu Kam ka ci uh. Tua tawh amau teng thum pen khangual khat lian hi in ah, amau teng thum lakah ka pu pen a kha in u zaw deuh. Tua khit ciang ka pa, tua khit ciang hia ka Pu Kam cih dan in amau teng thum pen kingaih cihpi in kingai in, tu zing, zan ni zingsang zong ka pa tawh tawm kiho in ah, tu zingsang in zong ka vai pai ma deuh in tawm kiho in ah, ka pa in ah, na pu pen ka ngaih mahmah hangin ah, amah a tupna mun la tung, ama i utna mun a tungin ah lungkimhuai mahmah hi, amah vantung gam tung ding hi. In ah tua banah kei pen ahih leh ka sanggam tengin la hong nusia hia, ka it ka ngaih na pi na pute in hong nusia in ah, kei pen na sa mahmah hing ci. Ahi zongin ah Pasian deihna bang hi, ka pu pen kum 73 ciang bang mah tawh nuamtaka hong nuntakpih in ah, a tu a tate, a kiho theih, a kiho ding zah ciang uh nuamtakin ah natna satna nei a kiho thei mate. Tua lungdam mahmah ung. Tua khit ciangin ah amau pen ka pa tawh tawm hong gen to lai zilzia van ni in ah, ei lamah pen buhsih a ci la om, taksih la om a ci a mei guai. Tua taksih pen ei lamah naupangte a ding bek a meipang a bel hi cia khat tawh a kikoih ahi ve. Tua pen amau pa ta, ei ka theih ciang ko na, kei an ding khawng zong hi thei kha ve. Buhsih bek kihuansak tua pen amau pen buhsih duh hang e ci in ah a suakte pawl ahi ve. Tua pen nute in ah, amau i nute in ka pite in ah, na tate uh an ding kham ding maw ci. Tua ciangah ka pa le ka pu pen kikum in ah, ka pu in ah, Lian Thang aw, hih zah a buhsih duh ih ciangin ah Pasian hehpihna tawh mi bang a hih veva lo hang in ah, pek khat pek nih nei sam cing, Kawlzang tai ve, Tedim ciang tai bek ve ni aw cih den a, hia Huaipi nu gen dan in ah, i tate zong khuasuah zaw deuh ding hi ve hang ci. In ah tua teng tawh ka pa in ah, kei bel tai phang nai kei ni ngei pa ci, tua teng tawh amau bel Tedim na lal masa. A lal khit cianga ka pa zong a sawt lo a om thei nawn lo in ah, bang le bang le no pai khin lo ciang ken Kawlzang ah lo khat hong lei limlim phot ni ngei ci in ah, lo khat lei in ah, a lei khit ciangin ah kikhuasa, khua lal, khua lal in ah khua ka lal uh ciangin ah amau cih zah khat in, vamim ci mai zong, mai zong lo khawh gim lua tom nawn lo in ah, buhsih khawng mah amau duh dan dan ne zo pau maw, tua zong phawk ing. Tua ciang, tua ka cihnopna in ah ka pa in ah, na pute pen, na pute a khualal lian ding in ah, Lian Thang aw, khualal ding hing, ka inn sungah na deih dan om hiam, la in hong ci in ah, kei zong na pute inn sungah tua meimutnate, tuate mu kai ciangah tua meimutna ka la pah ci ve. Tua pen tu dong inn ah om lai hi, zang lai hing. Hong pia pa na pu a siakin ken hih pen zang lai hing, zang thei lai hing cin, tua zong bel Thupi mahmah maw. In tua le na pu in ah a puankang khat le puanten a hoih mahmah khat le khedap khat hong pia. Tuate bel tu dong om nawn sam kei hong ci in ah, amau pa ta kiphawkna pen tua dong hi in ah, tua ciangin ah thupi sa ing, a dam lai ka pa i zong hong nusia ka pu ahi zong mate. Bang hang hiam cih leh, ko a dingin ah a pilna siamna tampi ka zong zo kei uh zong, kei bang diakdiak zong. Dena huaipi nung gen dan in ah amau unau sung lian bangah Pa Cin Deih Cin, ka Pa Cin Deih Cin hi in hiah, huaipi nu hi in ah, a ni niang bel denang ci mah bangin ah, amah bel tan 6 tan 7 ciang khawng hi in cin. Tua lo amah i nuai a pa Cin Bawi, tua ciang hiah Ausia om Kap Mang maw, tua tawh Kim Nu tawh. Amau teng bel dena cih dan in ah, ka pu i lunggulhna tate a ding a deihsak mah bangin ah, amau zong dena cih danin lukhun elkai mah khu mah tawh tun hiah, nunga a paipih uh ka Pa Pau, Lia Pau bang pen thupi sa ing. Ka pu in ah a khualzin zawh lai in ah a kinelhsiah sum pek khat pek nih nei in ah, a tate a dingin ah lai deihsak lua mahmah ahih cianga, tua ka Pa Pau, Lia Pau pen nang bek sat lam a Lai Siangtho sang kai in pai in ci sawl in ah, lawmpa hong pai kithawi, a kithawi tak ciangin ah a sum neihsuah, nelhsiah suan a neihsun teng bei mang in ah, kicing nawn lo tua teng tawh ka pu in ah hiah huaipi nu gei ah, na nau pen behlapsak in a sang kah nading bang taniam khat ciang i hih zawh khak leh saklam ah nasem in va pai in ci in ah, amah zong pai, nasem tua tawh mah tawh tua a nau upa uh, Pa Pau, Lia Pau, huaipi nu bangin ah thau pah viuveu ci mai ni. In ah, tua bangin ah pan la deihsak, a sin pan la, pate deihsak mah bangin ah sin pah tiuteu ci mai ni hi in ah hiah. A sanggamnu, a unu, huaipi nu i deihsakna zong tampi tak thei in tua mah tawh sin in ah Pasian hempihna tawh MTh i ci bialbual diam, Lai Siangtho sang tua zo hi. In ah tua khit ciangin ah deihsak banah hiah a neu pen pa uh tua Ausia om ka Pa Mang, Kap Mang, Kap Lian Mang tua zong lo bialbual thei khang in ah amah zong lai uk mahmah in sang kah toto in ah Pasian in hehpihna tawh mai ukna bangcia kong lawhkhelh zong mai sa computer boih ci dia bai a khat tawh zong amah zong a man hi maw. In ah ka cihnopna nu le pate in ah hamsapi taka a deihsakna uh amau ciang zo mah tawh. In ah ko a dingin zong lungkimhuai mahmah, tate a ding lungkimhuai mahmah in ah kei zong Ausia tun uh ciangin ah ka kiho pen nih vei thum vei khawng bek hi in ah nung hong sihsan ma nungkal sawn khat vei kiho in ah ka gim ciang khawl ning, zing khawng bang keng ka husam pahpah cin hi ei ci. Tua teng tawh amah zong lungkham in ah ci mai ni in ah den ciang piangpi ten hong gen in, piangpi pan hong gen in cin. Ko bel a na kisim, a kisim thawi hi khinkhian e pai ding cih hi in ah, piangpi pan laibu ngah leh pai ding cih ka vaihawm uh in ah tua kawmkal Pasian deihna om in ah aman a nasa zong tam thuak man lo in ah hih bangin hong nasia ziau mah tawh. In ah tua man bang man hong pai kei un, na sum na pai tawh ham, pam mah hi, hong i vet lo hing na vekpi un ah nong piak lo nong bah lo om kei ci in ah amah zong kizo mahmah in ko zong a hangin nang na ci phot le cin ko a gel ten gel phot le ka cih teng tawh hih bang hong nasia in ah ko a tua ta a sung, a makte a dingin zong nakpi takin ah lungdam muai mahmah le thukim muai mahmah sa ing in ah gente zong denang gen mah hong kicing a sak a khangah kuamah peuh in ah na ompih ziahziah in ah na kithuahpih ziahziah ahih manin ah lungdam ung. Tua banah dena huaipi nung gen banah u le nau sanggam sim lo ah hiah Pa Pau, Paute innkuan mahmah in zong buai cihpi in hong buaipih in ah ka nek ka dawn ding uh amau teng mah in ah sanggam u le nau tengin hong buaipih kei in ah tua mahmah zong nakpi takin lungdam ung ei. Tua teng ci ni leh kei lam pan lungdam ei. zong ka pu a sih ma a ho ciang pu ngai mahmah ing e ka ci. Aman zong ngai mahmah ing ci kik in ah, dam mengmeng aw pu pu ka ci in ah, aman zong gamta ciah ta ding ci. Mangpha pu pu ngai mahmah ing e. Pu tawh amah pen a kiho tawntung in ah, a pu in zong a duat deuh hi le kilawm maw. Ai le lungdam mahmah ung ei, tuni in ah, no teng mai hizah hong mu in ah, kote hong thuk ding lam en hi leu cin ah, no mate mai hizah mu lo ding hi ung. Tua ahih manin ah, a diakin a dahte tawh a dawh a khawm liailiai ZCC Columbus pawlpi sungah ka om khak uh a masa in angtang le lungdam masa ung cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah kei pen ka u, hi, ka upipa ahi, ka u Dal tawh, kei pen ka neu lai pek a pen a gol a neu in Pa Nawl hong ci in ah, kei bel kisek lele maw tua. Pa Nawl cih pen bel kia di lamdang nawn lo hi phot. Ahih hang a pa a zate pawl bel vaisa mahmah kei a. A pa a zate pawl bel hi thei vet lo. Ka lungsim ah zong om vet lo, teng vet lo la tua. Cih mai dan khat hi in ah. Thu, tua dan ciangin ah, thu gen ding ka cih ciangin ah, ka gen ding zong a om lo mel hi in ah. Ka u zong pen a kam tawm hi in ah, thu zong dong ngam melmel khol lo kei, kei bang kei maw. Hi in ah, hong deihsak mahmah khat hi in ah. Ko pen themkhat hong gen leng in ah. Ka khanggui uh a kisut ding ciang a mah tawh, hi dan a ci, ai ve hi, hi dan ciang a, nopna dahna hi zongin ah khanggui pen themkhat ta kigen hamtang ahih ciangin ah ci in ah. Kei bang ka source lakna hi a Kim Thang pa kiang a, bang ci dan hi a le ci in ah, ka na dot ciang a aman bel hong gen in ah, ka pu Za Suan maw, Za Suan cih pan a khang a kisut limlim hi in ah. Za Suan in ah, ta sagih nei in ah. Tua ta sagihte pen Teizang unau sagih kici maw. Amah pen Pu Za Suan in ah Teizang khua na sat in ah, tua sungah ta sagih a na nei hi in ah. A taktak a bel ta sagih teng zong na cihsuk a phamawh pah hi ding hi, tua ta sagih na ci a leh hong ci in ah. Tua zong bel lai dal khong eden se dan ni na maw tua. Om mah hi ve na. Hong phawk khia sa dan ni nge. Tua ta sagih ziau ni maw tua. Amah na, Kim Thang pa bel tua na cih loh, ka minte na lawh loh phamawh mawk pah ding hi a ci in ah. Teizang unau sagih, Teizang beh hi lo maw, Teizang unau sagih hi in ah. Amau pen Teizang panin ah Mualbem ah na pai uh maw, ci in ah Teizang om nawn lo ahih manin ah tu-in ah Mualbem. Kote bang pen Teizang mite mahmah, Teizang sit mahmahte khat si. Ka ve ua maw. Ai ti e ka ti lo hang, ai mah ti lo e ka ci dah. Tuate hi ung in ah, tua ciang, tua Teizang unaute sung panin ah a u pen thumna Kawngte sung panin ah khang a kisut sawn hi in ah, tuate khang panin ah khang sawm le khang nihna ka pa ahi. Tua hi ka u Dal maw, ka upipa Dal, ka u Dal, ka pa uh Ning Za Lian hi in ah a min maw. Ning Za Lian hi in ah, Ning Za Lian in ah, ka pa uh in ah ta pen pasal li le numei li maw, hong nei maw. Pasal li le numei li hi in ah, ka u pen tua hang, ka upipa pen hong nusia pen hi in ah, tua khit ciangin ah a nuai-ah pen, amah pen ka neu lai pekpek a Khandi lam ah a na om hi in ah, zi a na nei hi in ah tua lam ah. Tua khit ciang a, tu-in ah bang kum a le khat a Kawl ah hong ciah kik hi in ah, Kawl ah om hi in ah, a tate zong, bangci ding hi a, nasepna ciat tawh, ta pasal vive neih ciang a nasepna ciat tawh om in ah, tu-in ah khua hun hoih lohna teng tawh a tate kiang khawng ah om kawikawi in ah, tu laitakin Awngban khua ah om maw. In ah, tua ka upipa i a nuai-a pen. Tua lo ka u numei lite pen amau Kham ah khat om in ah, Zang ah khat, Zang ah thum om maw. Tua le kei nuai-a pa Kawl ah om maw. Amau tu laitakin ah Kawl ah a na om uh hi in ah. Cih mah bangin ah, ka ka u in ah, ka upipa in ah pasal li le numei li hong lei kik maw. Amau pen tu-in ah i cih mah bang den a hong gen mah bua hi teng ah, a u penpen pen a neu lai-a hong nusia maw. A hangin ah amau a khangualte a kikoh ciangah pen a ta upa pen min tawh kikilam kiko ahih ciang uh a tua zong hong pasak hi pongin maw. Lian Cin Khup pa kici ahi ve. Amah Khup Deh Cin pa kici lo in ah Lian Cin Khup pa kici maw. Pasal li le numei li uh hi. Tua ciangin ah a tate zong Pasian thupha sangin ah, tanu tapa mah tawh tawitek uh in ah, khat ka upa uh ka cih sim lo uh. Amah pen Pasian ka ngaihsutsut ciangin ah hih dan ding mah zi khawng nei leh pen bel Australia, Aussie bel tung bel lo ding. Ahih ciangah Pasian in na geelnate pen bel ei a dingin a hamsa ta ahi zongin ah, ahite bel Pasian hong lepsaknate ka ngaihsutsut ciangin a lamdang sa kik zelzel ing. Hi in ah, den ka ute na pen mah tawh, ka upipa pen la siam cia mel hoih cia ve, kei zong la siam kha ding ke. Ka siam ia. Ci hi in ah, amah pen la siam, la siam zong bel ken za ngei khol keng in ah, solfa khawng hilh maw, khanlawh lai khawng in ah, khanglo mahmah in hat mahmah lam pawl ah a pa dan uh hi maw, a makai lam dan a pa uh hi in ah. Tuate hi in ah, ka thugen siam loh tuttut tawh zong maw, tampi tak zong hong gen thei keng in ah. Ka u pen, ka ute pen Buanli ka khua uh hi in ah, Buanli pan ah 1980 kum ah khua na lal in ah Tedim ah. Tua khit ciangin ah 2006 ciangin ah Kawlzang ah na pai hi in ah, ka ngaihsut ciangin ah kum 26 sung bang Tedim ah na om uh hi maw. Tua khit ciangin ah, 14 kum ah Mali hong pai ci leng. In ah Mali hong pai ciangin ah 2006 pan Mali 14 ah hong pai ci leng Kawlzang ah zong hon tam om man khol lo tak maw. Kum 8 kum bang a hiam khat maw, man ngian zong hoih pak keng in ah. Tua dan teng hi in ah Mali hong tun ciangin ah amah zong a damlohna tuamtuam tawh hong hi in ah, kei tawh zong bel i ka kithuzak melmel loh khat tawh zong hi in ah, kei ka ute om in ah zong khamuang lel in ah, nau den a ka cih mah bangin ah i lungsim pen i ute zahtak gawp i ngei lel in ah i cih dot, i dot ding sawn zah thei tuan lo. Cih dan khat ah ki-om melmual in ah, hih dan ah ki-om in ah, aman pen khatvei ka hong genna bangbang hiam ci hiam cih leh, aman bel Pa Nawlaw mah hong ci in ah, Pa Nawlaw bang leh, bang leh ci. Aman bel Pa Nawlaw hong ci pah lel e maw. Kei bel zong phamawh sa se lo, kisek mahmah teh Pa Nawl bel. Hi in ah, hih lamkal ah bang lo khat ka hih ding bel ut peuhmah lo ka hi ve, ci ahi ve. Lamkal ah bang lo khat a hih ding ut peuhmah lo. In ah tu-in ah Aussie kha 3 kha 28 ni ah, tua 2023 a tu kum in ah hong tun tak ciangin ah, kei zong ho ning, ho ning ei cih, cih teng tawh ho lo in ah, dam lo ka cih semsem ciang a, dam lote mi hopih pen siam lo semsem lai ka hih ciang a, lau mahmah. Bang cih ding thei lo. In ah tua leh, ya, ka California sanggamte khat in ah, tua na kiho hi dan hi ve, tua pen leh, a dam, siavuante in a dam zawh loh ding dan hong gen ciangin ah, a tua in ah kei hong zom, sanggampa in kei hong zom in ah, kei a nasem a buai kei lai. Ei, a bang ci ci in ah, ka upipa in ah pen ka laisai, kei pen zong gim mahmah ta ngei, siavuante in ah kha 4 bek hong ci ta hi mawk in ah. Gim mahmah ing, ka tun nading a thei lo lah hi keng in, ka tun nading lawp mahmah lel ing. A hangin ah ci, ei thu lah hi lo a, ci hi ve. Tua ciang ka cih nading thei vet lo ziau. Aw, dam ni ci, cih theih lah om lo. Aw, maw taw, ken lah ka lungsim buai a bang ci, ka lungsim buai in ah, aw maw ko, bang cih ding ci, ka pau ding zong pau vet dawn lo, tua teng pan ka cih nading thei lo in ah, am cip lel in ah, ka u ho leng in ah, amah a gim tawl ding. A ngap sunsun ciangin ah, bang de, a tute ho in ah, tua a tute sung pan ah ka zak kik ciangin ah, lungdamnate tampi tak om to so sawn maw. Cih dan hi in ah, amah pen a tunna lawp mahmah hi. Ciang a bel, ka ngaihsutna, tua ka ngaihsutna hi lo, ka lungsim ah hong phukha. Aw, hong nusia ei, ka ci, tua kipan a kei pen ka lungsim ah hi mah ei. Hih leitung pen kikhenna hi leltak hi. I khualzinna hi leltak mah hi lo hiam? Ka thuak pan khat nuam ziauziau hi. Hih leitungah i om a, amah pen a kiging man a, a kiging man lo a si tampi tak om hi. A lawp man lo a si tampi tak om mah taw. A hang amah lawp man. Amah kiging lua kisa. Hih leitung panin ka tun nading thei lua kisa in ah lawp mahmah ta ing. Gim lua ing zong, gim lua mahmah ta ing. Ahi zongin ah ei thu lai sam lo a ci ngeungau hi. Mah taw, in ah ama thu hi leh bel sisuk ziau ding. Mah taw, pai ziau ding, pai nading mun ah pai ziau ding cih dan khat a ut hi in ah. Tua teng, khat vei, khat, ken i la bang nih i inntek lam pan ci dan khat in ah la bang nih bang khat om in ah ken la hong sa vat ning e. Mah taw, tua khit ciangin ah, hih tangah piangpi pan in ah, i la, a thu hong gen ha, tua khit ciangin ah, inntek la khat ci phot ni in ah, ken la khat hong huam phak ning maw. Khai le, tuni in ah ka sungpang nutsiat huhau in ah inn hi ta leh, lo hi ta leh, biakinn hi ta leh hong pai mimal khat kim ciat Topa'n nomau bangkua ciat, na maban ciat uah thupha hong pia ta hen ci-in ah thupha hong paih masa nuam ing ei. Tuni in ah kote dah ni kah ni in ah hih ci bangin ah hehnep tutpihna ah siate a kipanin ah mimal khat kim ciat hong thuk zo peuhmah lo ding ka hih manun ah kote i kong kalsuanna tawh hong pai hi leu cin kuamah zong pai kei nuteh ci-in ah zong hong lamen zo ngam keng. Ahi hangin ah hih ci bangin ah note mel kong muh tak uh ciangin ah nakpi takin ah ka dah ka kahnate uh hong nul hi uh teh ci-in ah lungdam thu hong puak nuam ing. Tua ahih manin ah inn tawh inn bangah an hong kinekpih mah tawh nakpi takin lungdam, a min a puamin hong lo khin zo lo ding ka hih manin ah inn pan a hong pai, suzing tawi, sum le pai hong tawi, antang tuibuk hong tawi khempeuh Topa'n ah na sum na bainate uh thupha hong pia hen ci-in ah hih sun mun panin ah hong gen phapha nuam ing ei. Tuni in ah hih mun san ah nong pai tak uh ciangin zong guaktangin hong pai het lo mah tawh khut tawi tawh hong pai in ah ka sungpa hong nutsiat hangin ah hih ci bangin ah a dah a kap a tate hehnem tutpihnate ah tha nong piak manun zong lungdam mahmah ung ci-in ah lungdam thu hong gen nuam ngaungau masa ing ei. Tuni in ah hih ci bangin ah ka sungpa tungtangah thu gen thei dingin ah ka nuntakna Topa'n hong hawisak lai ahih manin ah Topa tungah zong lungdam ko ing. Kei pen ka sungte sung panin ah a mak masa, ka tate zong piangpite unau pen a tumuh masak penpen uh hi in ah, amau mak masa banah zong a tu sungsuak a muh masak penpen uh naupangte ahi uh hi ci-in ah hong pulak nuam ing ei. Hi in ah Mali, koi pan hong pan ding ka hiam cih leh hun sau khin ahih ciangin ah nong na ngaihsak teta un la. Kei bel thugen siam lo ka hih ciang maw. Hi in ah Kawlgam a om lai-in ah Tedim ah ko ka sungta uh a, inn le lo zong nei lo, mi pang bel inn sap khawm in ah cih bangin ah kalsuanin ni khat ni ciangin ah, ka sungpa'n ah nang sammet thei na hih ciang ci-in ah sammet nadingin ah sum seyen hong sik in ah, Tedim a i theih dingin ah taciamen mate, taciamen sumbuk saipa ahi zongin ah hiah, Zoheisa i a pa maw, ka sungpa i pianna pu, tua teng thum in ah ka zian ding hong sai in ah Tedim ah sammet sai hong thei hing ci-in ah ka sungpa hong deihsakna maw tawh tua hong pulak nuam masa ing ei. Hih ciang ka tun theihna zong ka sungpa'n ah mah hong panpih in ah pek khat zong nei lo hi mah ta se leh hih mun san ah i pasawm ahi mah tawh Malaysia om lai-in ah hong sam ding ci-in ah pasawm tawh hiah hih mun san ah, haupipa mah tawh gosawm tawh amau teng hong kipawl in ah hong sam uh hi a, gosawm pen, pasawm gosawm pen a lem lohna khat om manin ah pasawm in amah kia tawh, bangci dia, a manager-te sum khawng lei tawi tam maw, tua khawng tawh hong sam in ah a met khat zong la lo mah tawh. Cih bangin ah kei Malaysia tungin ah ka sungpa le ka sungnu hong deihsakna hangin ah hih ci bangin ah tungto hi in ah US ciang dong ka sungnu ka sungpa hong deihsakna hangin ah kei lam ka u ka nau ka beh ka phung ka sialpho nai lo in ah ka sungpa le ka sungnu hong deihsakna hangin ah hih ci bang ciang a tung hing ci-in ah note mai-ah hong theisak nuam ing. Hi in ah ka sungpa'n pen hong deihsak mahmah, hong it mahmah, den a i mai-a te gen teng zong maw tawh kicing khin mahmah na ven. Ka sungpa pen kamtawm mahmah, dik a sak lohna zong hong gen mengmeng khol lo. Khualzin, Tahan le Tonsim kikal khualzin kai ve ua kong song hi bang ia phayawng dai khawng kunti khawng pua maw. Tua le van le khawng pua kik cih dan khawng a kum khat sung khawng kizui kai ve ua. Ka sungpa'n hong pattah in ah, ei la zu kidawn theih ciang a thu lamang hong sa khol lo, ahi hang lang tai ngam lo maw tawh. A mak neih masak penpen lai lai hi ciang a lang ngek bawl nuam si, lang deihsak si maw tawh. Thu lang hilh nuam si, lang hilh ngam tak lo si cih dan hin. Amah hong thuhilhna lian penpen bel hiah hih teng pan a taikhia Kim Thang pa maw tawh. Kim Thang pa peuhmah hong ban hong bang ken maw, hong ci thapai e. A bang hiam Kim Thang pa hong bang ken ci thapai. Kim Thang pa pen aman zong deihsak luai cia, Kim Thang pa zong ama deihsak banga na om lo kha ai tam maw. Kim Thang pa hong bang ken maw ci thapai e, tua bekbek tawh thu hong hilh, tua lo peuhmah tawh thu hong hilh ngei lo. Hi in ah ka cihnopna ah ka sungnu ka sungpa'n hong deihsak lua maw. Hong deihsak lua. Ka beh ka pu in hong deihsak kei ka cih nai lo maw. Niang tawh ka kiten tak ciangin ah Kimthang, ka sungpa le ka sungnu in hong deihsak lua in ah, amau i nek lai ding nangawn maw, tua kam sung pan lakhia in ah tute pia cih dan zah dong a hong deihsak, hong it, hong vei mahmah sungpa hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ciangin ah dena pan Awli cih bangbang in ah dam lo, ka sungpa dam lo in ah, Mali pan a len in ah, Aussie a tun pen March kha 29 ni in ah, hong nusiat pen May kha 15 maw. Kha khat le lang lian Aussie ah na na om kha in ah, ka kiho nunung un ah bang ci hiam cih leh, kei pen a si ding hi ta hing ci-in ah, siavuanten zong letmiau hi. Tua zatui hong sutsun hong khaikhaih zong pen, bang ci dia, nat dawn hi lel hi maw. Ka nat loh nading a hong sun hi. Tua ahih manin ah ka mel nong muh nop vua leh hong pai un ci-in ah kam hong vaikhak hi. Hin, a hiang hong vaikhak hang a, a sum bei dia ngaihsut ciang a, a hong pai dah vua na sum uh tampi tak bei inteh cih hong ana mahmah zel ahi ve. A hiang, dena, Pa Khup i cih dan in ah, kei zong sim vaihawm in ah, tu kha Dec ni 10 ni in ah laibu na na ten pan. Hi-in ah, lem le, a neu gel tawh, ko nupa tawh ko teng Aussie pai ding ci-a a na sim gel hi-in ah, hong na ngak o ka cih uh pen hong ngak zo lo, gim kisa lua maw. Ka kiho vua kipan an zong, an ne thei nawn lo, an, tui a dawn le zong lokhia cih dan hi-in ah. Tua dan teng tawh ka kiho zawh sawt lo a, amah zong, tua Aussie ah a tunna uh ah inn thunget lai in ah Sani ni. Sani ni inn thunget lai in ah, Nipi ni dam lai in ah, Nipi khuak ni in ah hong nusia hi. A inn thunget lak pen lungkim mahmah hi ding hi in ci-in ah kei bang lamen ing. Tua ciang dena Pa Nawl i cih mah bangin ah, amah pen ka tun nading kitel ing ci-in ah lawm mahmah mawk hi. Tua in pen ka lung hong nuamsak mahmah hi. Nang le kei zong ni khat ni ciang amah sun a lei nusia maw taw, nuntakna hu nusia a lei sungah a pai ding i hih manin ah, i lamet ahi maw taw, Jesu Khrist sungah koici ciang ka hi hiam ci-in ah, kei bang bel ka sungpa i hong kam pulakna tungtawnin ah ka lungsim ah nakpi takin ah hong kilokhia hi. Bang hang hiam cih leh tapidaw hih zawh sawt mahmah napi-in ah i pai nading mun kitel mel lo khawng om milmel i hih leh bel tua bel thu tuam khat ci ni maw. Tua ahih manin ah ka sungpa'n tua hong cih tak ciangin ah lungdam kipak mahmah in, ahi hang ka nau hi a neu pen Zam Khual le Cingnu in ah ka sungnu ka sungpa maitang kituah a mu ngei lo ahih ciang musak nuam kawm ka sungpa lah kha li bek dam lai ding ci ahih manin ah siavuanten ka phak mateng delh ni ngei ci-a ka hanciam sim hi in ah, ka hanciam sim le aman hong na ngak zo nawn lo dan hi in ah, hih ci bangah hong nusia hi ci-in ah hong gen nuam ing ei. Tua le den ciangin ah hih mun san panin ah hun man ciang kuamah cia het lo in maw taw, hiah, sumpiangpa Kim Sante innkuan in ah i ciak uh amau khut mahmah tawh kan le niangtui khawng hong mehsak sawm ei tam maw. Nakpi takin lungdam hang ei. Den ciang thungetna zong phawk unla, amaute innkuan bangkua sup le baina hi lo zaw a, aw, Topa'n amaute adingin a henen a tahtah thupha kong honna ahi theih nading le den a U Dim i cih mah bangin ah, ka nu uh ahi ka sungnu maw taw, tu laitak bel kizo mahmah in ah, den a gen dan mah in ah, naupangte sangkah ding, a innkuanpihte na sem ding, amah inn sungah kivei ding, a mante a muh ciang a mitkha luai den ding ahih ciangin ah, tua adingin ah amah zong a dam sung teng maw taw, a pasal a pai nading tel sitset a kizawh ngiat nading tua thungetna hong phawk un cih zong hong gen nuam lai ing ei. Tua ciang, a diakin sumpi adingin zong maw, amah zong a pu, a min pu hi in ah, Langza Dal, Dal Sian Sum hi in ah, ama ding zong a thuak siam nading zong thu ngetsak leu cin cih ut lai ing ei. Bang kong gen lai diam. Tua teng ci phot ni in ah, hih mun san ah hoih nupa in ah gen nop a neih lai le tawm khong amah hun pia pak calh ni ei guai. Ka sungpa tungtang ah sum le pai tawh lei dingin ah hun bawl ni ci leh a kingah nawn lo ding ei ci maw. Hoih nupa amah zong tawm vei hun pia dih ni ei guai. Tua khit ciangin ah, ka sung neupa maw taw, tua Aussie a om a dita khanpa Kap Mang i la, a pa la a phuah den ciang hong sa nung ei, hoih nupa man ciang. Lungdam ung ei leh, lawmte lungdam koko khin a, tuate zom nawn kei ning ah. Ken, ya, amau li bang pha le lai teh, siapan zong hon khat hong hih lai leh. Ang zing ciang aw pi bang maw. Tua khat in bang ahi a, a gangkap in hong sam ahih teh kong din veve mang kul ahih teh maw. Zing ciang a op le teh phamawh kei maw taw. Sia Khai Buai thungetna a pai diam, zingsang na lo diam. Ci lai lungdam mahmah ung ei. Hih Pa Dal tawh kisai bel amau a gangkap le hih a tate sang zong kei tua bang bel kithuah pian zaw e maw. A nungzui mahmah pawlkhat hi ing in ah, Thangmual dung khawngah, Votlak khawngah maw. Hih na Tonsim khawng, a Pilawta pan Bawngkai cih pian khawng e maw. A sep loh mahmah om kei mah e. Sep lo in ah, a lawmte khat in ah, a pa in ah, no inn ah om ngeingai, sum zong un ci in ah, a tapate khat in pai in ah, Myanmar lamah pai phei in ah, lampi ah sum a zon le mu lo ci. Cih dan in ah, hih Pa Dal a bang bel zon a cia zong mah e maw. Hia, zin suk zin to, zin suk zin to in ah mu zo mahmah lo ci mai ni. Senpi ding ci leh a khauh kik cianga mang kik cih zel e. Tua dan vive hi in ah, a Hu Dim gen dan in ah, a tate tungah a zu khawng dawn in, seihpiat ke in ah cih dan bel om ngei lo bilbel maw. In tua ciang hia, Tulsa, U Cin bang zong deihsak lua kisa, Miangmiah sang nangawn ah, Seven Day sang nangawn ah a koih hi in ah, a man nei lo luai cia Kap Hau na theu tam maw. Kap Hau, kei tawh bang a inn uh a pai Kap Hau te na, Nu Vung a zi Kap Hau bel khual cin in ah, ci gaga leng. A zi kiangah pai in, amau tua ka pa neu Mangpi pa maw, Pa Thang Gin Thang a ci. Tua in ah, amau Seven Day cianga ka lawmpa in ah, sang a thauh nuam mahmah hi vaw, tua dan a kisam hi i sanggampa gen leng hoih inteh ci in ah. Tua le, tua dan hi ka zon nop, ka hih nop ci in ah, Kap Hau te na, Pa Kap Hau te na pai. Pai in ka nih ua zi na om in ah. Amah hih U Cin bel theihsa dan e. Ei pen a zui bek hi in. Amah a theih lohte nangawn mai-ah pen mawk cia siam lua hi leuleu. Amah om dan tua dan e. Gentehna kei bang siapa mu ngei lo ding ci ni maw. Sia bang bang tua dan khat, ka pa ten sawl ven ci pian te pawl e. Ei siam lua in amah bel va pai pah, hong paipih pan hoih taka ka pate inn ah tua dan hong ci ven ah, Pa Kap a om hiam? Ci-in amah a zi tawh na kithum in khin a cia. Aw, tuni bel lem lai ken ci-in ah, ni tua zah ni, mate, Miangmiah pai dingin kituah ni cih dan khat hong gen un. Tua Miangmiah zong, hia, ka siapi pau pen, a Kawl lai, a Kawl pau khawng tawh zong, bang a thu a gen e. Tua ciang laibu khawng hawm a sangkhak sung uh cih dan khawng hi in ah. Aman bel tel mahmah, pil mahmah, a hang zui lo cih pawl dan hi in ah. Ko bel tel mahmah in, a hang thei lo cih dan e. Tua in ah Pa Dal Lian bang tawh bel, amah, ka neu lai uh ci mai ni maw. Ka neu lai uh, pianthak cil cil ka pate tawh. Lai Siangtho pen en, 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 en uh in ah, ei lamah meilah na thei uh tam maw, ei lamah ten meilah na thei khol uh tam maw. Tak cim, gam sungah pua maw, tua vaka lal cin zong nei lo maw. Tua ka pate pawl tawh, bang hiam, Lai Siangtho, tua Lai Siangtho luite suak ve maw. Et a cia en uh, a gitna uh bang na sil uh a. In, ahi hang ko bel, amau tua U Dimte in maw, Pa Dalte inn ah biakinn uh hi pah. Tuiphum pan a paikhia pian, cih dan a ka neu lai vua om hi in ah. A neu lai vua late khawng bang, kei bang ka pa in a labu a nei hi in ah. Tuate khawng ka neu lai ngah in tun ngah nawn keng, amau tawh ka kikhop lu sawt ahih ciang a. Tua, thukhenna ni hong nai zo ta a cih daldal te pawl bang e maw. Tuate pawl ka u Go Ning bang in a sa hi in ah, Cingsan, Siamah Cingsan te pawl tawh bang Tuiphum pawi khawng ciang a kidemdem khat uh hi in ah. A pianthak lai late uh pen tun mangngilh ta nung sa dah ning in ah. Pa Nawl in khat sak hi in ah ahih ciang a. In, tua U Dim cih dan a zon a cia zong ci maw, Pa Dal i om dan pen. Tua kei ang, 1996, 95 kum a, a neihsa teng a bei tak ciang a, Malaysia va pai. Malaysia va pai in ah, Malaysia pan a tua Kentucky a siapa te ka sanggampa nusiapa te pawl maw. Tua le Zoheisa upa, Khamtawng te pawl hi in ah. Tua le hih U Khup pa zong ei ve. Amau, tui tungah zuak tuak kha e. Hi in ah ngabeng a kum khat sung bang a na om uh e. In cihnopna gen siam keng in ah, tua zah dong a mate, tate a ding a om nawn loh tak ciang, ama kul ai mahmah tawh Malaysia i sum zan ding ahi zong mate, i nek ding na va zong ni ngei, va pai ni ngei ci-a kipumpiak a va pai in. Tui tungah kum khat sung bang a mangthang hi in ah, nga zong a va beng khin mate. Hia, Peter-te tawh tun van tawh kithuah ta ve maw leh. Amau ngen a nei khin uh hi. Cih dan maw. Cih teng hong gen hi ning ei. Tua ciang hia Malaysia bel amau hia hong gen khin, numei nih maw. A nau tum penpen. A nau tum penpen nu bang, a nute tawh om khawm pha deuh in Kim nu mate, amau innkuan khat banga om kei ci mai ni, Malaysia a om khawm un tua nu mahmah zong na sa pha deuh ding ci mai ni maw. In a vekpi a na sa lo bel om lo mate, ei zong na sa mahmah in i kah kah hang a la, i khitui a luang bek hi in ah tua i kizawh ding thupi mahmah. Tua ciang, hih bangah i hih tak ciang lungdam zong kikoh tangtang ding sa khol kei nge ken maw. Hia, i vekpi a pai i ciangah i pai loh a phamawh ci mai ni maw. Tua i ciangah lungdam khawng i koih ciang vai tam, vai sah lua ci ni maw. Tua hi in ah lungdam mahmah ung ci ni ei. Lungdam kohna maw. Tua teng hong gen hi ning ei. Pai vo le guai, ei pawl la sa lo dia. Aw, tua kong sak ding uh pen a tapa Pa Kap Bang a ci maw, la phuakphuak in ah, tua a pa hihna, a pa ngaihna la tua hong sin hi ung ei. Thungetna lutto nuam i hih manin ah, i vekpi in ah dingto in ah thungetna nei khawm nuam a ngei. Inntekte thugenna i zak tak ciangin ah, dah ding, kah ding hi nawn lo a, Pasian mi siangtho khat a sih tak ciangin ah vantung mite in vantungah pawi bawl hi ci hi. Tuni in ah i pu pen vantungah ama ding pawi kibawlsak a, lungdam ding hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin i vekpi in ah a dah a kapte a ding inntekte in pulak khiatna i phawk bangbang in ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian, nong itna, nong hehpihna, nong angvannate Topa kicingin, tuni ciangciang Topa ZCC Columbus pawlpi sungah Topa, mimal kim a neu pen pan a lian pen dong nuntakna hute hong kawmla in nong tonpih manin Topa nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Pa Pasian, tu laitakin ah, aw, Pu Dal nuntakna hu nong laksakna hangin pawlpi in ah Topa, aw, Pa Pasian, Nu Niang ahi zong, Nu Dim ahi zong, Pa Pasian, Pa Nawl ahi zong, tu le tate, u le nau, a dah a kap mite, pawlpi min tawh Topa hih bangin ah hehnepna, kitutpihna hun khat Topa nong ngahsak a, hih kihehnepnate sungah Topa a lamdangin ah na tate adingin ah nangma thu sung mahmah Topa thaksuak ngiat a, nangma nong itna, nangma nong hehpihnate amaute tungah Topa tung ngiat a, dahna, kahna, khitui luanna, thanemna khempeuh Topa Kha Siangtho in ah thathak mah tawh hong laihsak a, tha nong dipsak ngiat nading nangma tungah thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, Tulsa om Pa Cin ahi zongin, Malaysia om Topa sanggamte ahi zongin, Kawlgam a omte ahi zongin, Aussie a omte ahi zongin, Topa a dah a kap mite khempeuh Topa Kha Siangtho in ah hehnepna piaksak ngiat ta in. A diakin ah Topa, ka pi mahmah uh zong ka phawk uh a, Pa Pasian aw, a lawmpa nuntakna nong laksaknate hangin ah khatvei tak ciangin ah Topa, itin ngai-in phawkin khitui luan hun, dah hun, kah hun zong Topa om kha ding ahih manin, Topa, tua hun tak ciangin ah na Kha Siangtho mah in ah na tanu tungah thathakte hong piaksak inla, hehnepna a kicing takin ah na tanu tungah hong piaksak ngiat ta in. Ko kiangah omkhawm thei lo ahi Topa, Tang Sumpi zong ka phawk uh a, ama omna ah a pu nusiatna hangin dah luatna, kah luatna, thanem luatnate om het lo a, nangma Kha Siangtho mah in ah thathakte nong piaksak nadingin ah nangma tungah thu kong ngen lai uh hi. Pa Pasian, a luanghawm tawh vaihawmnate khempeuh zong hong zawhpih in, geelna tupna vaihawmnate khempeuh ah zong nangma Kha Siangtho mah in ah nong tonpih man ka nuam uh a, tuni in ah ka neih lai ding hun le vai khempeuh ahi zongin, Pa Pasian aw, zingah thai-ah tu zawh kal khat, tu zawh kal nih, tu zawh kha khat khit tak ciangin ah Topa, ka pianna uh, ka pa uh, ka sanggampa uh, ka pu uh Topa, ka phawk uh tak ciangin ah, ka khitui uh a luan tak ciang, aw, ka hopih nop uh tak ciang, ka khituite uh Topa hong nulsak ding Topa, na Kha Siangtho kote tawh hong omkhawmsak inla, sun in ah, zan in ah, ka ihmut uh tak ciang, aw, inn ka om uh tak ciang, ka nasep uh tak ciang, ka sang ka uh tak ciangin ah Topa, ka vaksuk ka vaktan uh ah nangma tonpihna, nangma Kha Siangtho ompihnate hong ngahsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa, hih kihehnepnate sungah a lamdang Kha Siangtho ompihna nong ngahsak banah, nangma kammal thu nungta tawh ka siapa uh nuntakna zangin ah Topa, nangma thute hong zasak lai ding na man ka nuam uh hi. Hunte a kipatna tu ciang nong gualzawhpih mah bangin, a tawpna dong ciang mah nong gualzawhpih lai nading deih in, sihna pan hong tankhia na Tapa Jesu min khat bek suangin, nangma khutkuak mun sungah apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Ka lei tu nitakin ah Pu Lang Za Dal, Pu Dal, Pa Dal, U Dal ci ahi zongin ah, nusiatna hangin ah a dahkap innkuan pite, tate, tute hehnem dingin a hong pai pawlpi mite khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia hen. Inntek thugente khempeuh kicing peuhmah in ah, kei bang thupi sa ing ei, zong thuak siam, thuak zo zong sa ing in ah, i gen ding bang om nawn lo phial maw. Hun tawm bang hong lai leng ah, a thupi teng cian lai kha in om ing maw. Gentehna ah, Pa Thangpi te pawl, Hangpu te pawl hong ding lai le bang cik semsem in om ing maw. Pa Go Piang tawm hong zop lian bang bel kei bang ka tha dim lian in a maw. Hua hih bang dahna tungtang khawngah, numei i hi zong pasal i hi zongin ah, i thuak zawh dan khat le khat kibang het lo in ah, pawlkhatte ciamnuih khawng ahi zong thugen khawng kibang mahmah a, kam khawng i pau tak ciang a hi gamgam hi vatvat tawh kibang, lungtom mahmah ding tawh kibang napi hangin ah, hih dan dahna i tuah tak ciangin ah, a nehno mahmah kiom maw. Den na en leng, Pa Nawl le Pa Khen Khup bang en leng thugen kipan nai lo a, nep kinong lap masa pah lian in ah, Nu Dem le Nu Niang bangin la lo mata. Ci dan khat in ah, ei papi pawl bala. Nung ni pe gen na, ei papi pawl inn nupi taktak hi zaw hang ci mah ta. Kei nuam mang ei. Pa Dal in ah a nau tum pen, Pa Nawl ci mawk ai ciang, a taktak na u sangah a u zaw hi mawk ci mah ta. Na u, u zaw mawk lo a pa hi lai mah. Lunghimawh kei uh, Pi Dawta zong, a nu in ah a tapa pen Pa Lam ci maw, tua ahih manin ah, Pi Dawta zong a nu sang u zaw khat na om in ah, nang pen na u pipa a pa hi lai teh ci maw, tua hong gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah Pa Nawl cih sap bel, a u pipa zong sam e ciang ei zong bel suak taktakin sam ni maw. Tua gen nuam ing ei. Hi in ah tuni in ah i lungngaih khop ding in ah Topa kammal kong kigin in ah, Korin masa a lian 15, a neu 12 panin ah 18 dong. Tu-in gen penin a kinei thu in sihna panin Khrih kihing kiksak hi cihna thu ahih manin, bang hangin note pawlkhat in misite thokik lo ding hi ci thei na hi uh hiam? Tua bangin misite a thokik lo hileh Khrih zong kithosak kik lo hi ding hi. Khrih a kithosak kik lo hileh kote thuhilhna a mawkna hi ding a, note thu-up zong a mawkna mah suak ding hi. Tua bek zong hi lo lai-in misite a kihing kiksak lo ding hileh Pasian in Khrih hing kiksak hi ci-in teci pang ka hih manun mite kiangah Pasian thu a man lopi-in a gen ka suak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh misite a kihing kiksak lo ding hileh Khrih zong kihing kiksak lo ding hi. Khrih a kihing kiksak lo hileh note upna a mawkna hi ding a, na mawhna sung mah uh ah note a om lai na suak ding uh hi. Khrih thu a um a sisa mite zong a mawkna mah hi lai ding hi. Amen. Ute naute, tuni-in ah eite upna in ah eite mai-ah Pasian Tapa Jesu Khazih sihna thuakin kihing kiksak hi. Tua ahih manin ah misite kitho kiksak lo ding hileh Jesu mahmah zong kitho kiksak lo ding hi. Bek tham lo in ah Khrih um in ah, a sisate, a sisa mite zong a mawkna mah hi lai ding hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin eite upna in ah misite kitho kiksak ding hi. Bang hang hiam cihleh, a masa ahi Jesu mahmah zong si in ah kitho kiksak ahih manin ah ei zong ni khat ni ciangin ah Pasian i gelsa mah bangin ah si-in hong kithokiksak ding hi ci-a a um, a gen teci a pangte i hi hi ci-in ah sawltak Paul in ah Korinth khua pawlpi, tapidaw pawlpite tungah a gen thu tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Ute naute, Jesu si-in thokik lo hileh eite upna a mawk napi hi. Upna thu i gengen, pianthakna thu i gengen, thawhkikna thu i gengen a mawk napi hi. Tua ahih manin ah thawhkikna om lo hileh a taktak ei thu-um mite zong i upna a mawkna hun pammaih mahmah. Leitungah Kawlte i paunak a om mah bang, Mangte zong na nei in ah, saba tauh bang, manei phan ti tat e ci-in ah, zing ciangin si thei kha ding hi teh. Tuni-in ah nuamtakin ah na duhduh nei in, na duhduh om in cih paunak khat na nei hi. Tua ahih manin thawhkikna a um lote uh hi. Ei pen thawhkikna a umte i hih manin ah, ei pen i nuntakna sungah zong gentheihna, Khazih hanga thuak ngam, thuak zo, thuakte hi ta. Tua ahih manin thawhkikna a um lo ding mah hileh upna tawh i nuntakna khawng a haihuai mahmah thu ahihna sawltak Paul in ah na na gen phapha hi. Tuni lungngaih khop dingin ah leitungah mihingte pen thu thum, thu thum pen kituak den hi. Thu thum pen mihing i hih nak leh tuah khak loh phamawh hi. Khatna, Jesu in ah a kimat ma, a sih ma in ah Gethsemane huan ah thu na ngen hi. Thu a ngen tak ciang bang dan thu na ngen hiam cih leh, Pa aw, hih ka thuak ding hai tawh hong kipelhsak in, ci ngeungau hi. Bang thuak ding hai pen bang hiam cih leh, Jesu in ah a si ding a kihta hi lo in ah, mawh nei lo mi khat, mawh nei mite tang dingin ah mawhsakna thu kikhen mikmek ding cih pen Jesu in ah thei ahih manin ah, Pa aw, hih ka thuak ding hai tawh hong kipelhsak in, ci-in ah thu na na ngen hi. Ahi zongin nang deihna bang hi ta hen, ci-in ah Jesu in ah thu na na ngen hi. Te naute, leitungah mihingte ei deih dan ah a piang ding bekbek lunggulh in ah thu kingen hi. Kei dan mah in ah upna neu mite in thu i nget ciangin, Topa aw, ka ci aw na sak ngei mahmah kei in. Hong hausak in, hong daupaisak in. Tu kum sung tawntung ka ci hong damsak in. Ka innkuan ah ka ci hong damsak in. Hong khansausak in. Kum 100, kum 100 le cih khawng in ah thu kingen in ah, hong pil hong siamsak in, ka tu ka tate, ka nu ka pate zong kum 100 hong damsak in ci ahi zongin ah, kei mahmah ahih kei leh cih dan in ah khansauna thu kingen ei, hauhna thu kingen ei, pilna thu kingen ei, gualzawhna ding, lawhcinna ding, daupaina ding thu kingen ei. Mangte pau leh good and positive, a hoih thu le thu hoih lam bekbek thu kingen ei. Te naute, Jesu in tua dan mah thu na ngen hi. Tua khit ciang Jesu in bang na zom hiam? Ahi zongin nang deihna bang hi ta hen. Te naute, Pa aw, nang deihna bang hi ta hen. Tuni in ah kei a kipan thu ngen hi hang. Ei deih danin thu ngen hi hang. Ahi zongin Jesu nget bangin, ahi zongin nang deihna bang hi zaw ta hen Pa aw, i cih theih ding thupi mahmah hi. Den in ah gen in ah ka dip ngek bang lai. Manlang a passport te nih va kimu ding ci. Tu leitung ahih manin ah kimu thei nawn lo ding. Kimu thei. Tun Kawlgam ah ahi zong gamdang a pai ding kithawithawi om. Ahi zongin ah hun khat lai i muh nop mahmahte kimu kha nawn lo ding ci. Mataw, deninah Pa Dal Bawh Lungsiam cin a telcian taktak la om kei viangin Kim Thang Pai uh dong leng hoih tam cih khat ka lungsim. La siam cin a, Pa Nawl in bel kei ngen un cin a, um pah bilbel in tua bel maw. Ahi hang kidong thei nawn lo. Pa in nung nusia ken, pu in nusia kidong thei nawn lo. Leitung ahih maninah kinusiat khit tak ciang kidong thei nawn lo. A dam laite sung paninah a thei zaw deuh ding kua om hiam cih i kidot le cih sim dawh. Kidot thei om nawn lo. Va kimu nuam, lap nawn lo, aman ngak zo nawn lo. Tua pen Pa deihna, Pa geelna sungah a kinungtanna na hi ngeingei hi. Tua hi man, oh, mawk peuhmah ciah i deih taka. Lai sai. Bang hi mawk hiam Pa aw, thu kong gen uh geel ve uh hi na. Bang hanga ka pa uh, ka pu uh, bang dia damsak nawn lo na hiam ci Pasian tungah en khakham vei kei na, khasia kei mawk le hang. Pa deihna, Pa geelna sak, ei deihna a ultungsak zaw sawh ding. Jesu in zong thu na ngen mah hi, ahi zongin ah, ahi zongin nang deihna bang hi zaw ta hen, ci-in a lungkim mah bang tuni-in ah a lungkim zote i hih ngiat nading i Topa Jesu min tawh thu min ah tha kong pia nuam hi. Jesu hong kiman a tomin gen leng hong si petmah. Hong sih tak ciangin ah a nungzuite le Judah mi pawlkhat muan cih takah a muang, a sun a zan a zuite, Mary le nupi dangte a ding ngaihsun leng bei cih takah bei. Pawlkhatte cina, pawlkhatte tuate, bang hun ciang kei damsak ta, bang hun ciang ka kimu ta, ma cite a ding zong lamet bei, bei cih takah bei hi ta hi. Bang hang, a damsak thei pa si ta hi. A sun a zan a, a na duh ciang a na piak. Vai khat peuhpeuh om leh a sun a zan a, a thudotpi pa uh, a zuih den pa uh si ta. Si ta hi ciang a, a lung uh kham mahmah cihna ding mahmah, ngaihsutna dang om nawn lo. Te naute, tua dan mah in tuni-in ah thu khat gen khin hang a, thu nihna si ta. Tua dan mah in maw, leitungah i nuntak ciangin ah, i nuntak sungin ah i lamet bei hun om hi hi. Innkuan sungah ahih kei leh ei mimal mahmah nat le sat kithuak in ah lamet kibei thei hi. Topa aw, ka thunget hong za lo na hiam? Hong huh zo lo ding na zawngkhal na hiam ci ei phial zongin ah, bang mawhna nei ka hiam? Nasep silbawlna zong kei ka daupai thei mahmah lo ci ei zongin ah, ka tate mahmah zong tua ci tua ci ci ei zong, ahih kei leh u sung nau sungah zong kei hamsia phadiak ing, unau tua zah pha, tua sungah kei pen nang phadiak ing ci ei zongin ah, mihingte i puak khop ciat om hi. I lungkia ngaungau thei hi. Sikhan va pai, siavuante tawh va kimu, zatang ne, zatui hong sun kibawl. Hoih pha nan lo. I lungkiat hun om thei lua hi. Tate sang hong kai in ah lungdam. Pawlkhatte mat hoih pipi ngah tun, ei a te ngah pha mel lo. I genkhiat le genkhiat loh thu tuam khat. Mi mai-ah i maizum pianpian hun zong om thei kha ding. Lamet i bei hun zong om kha ding. I lungkiat mahmah hun om kha ding. Te naute, tua hun pen mi khempeuh in a kituak kha hi lel hi. A kituak kha hi lel hi. Nang bek a tuak kha in kituat ken. Lai Siangtho na gen hi. Note mai-ah mi siangthote tampi takin hih bang tektek mai a na tuak khin uh ahi hi ci. 2014 kum in ka pa nusiat madeuh in a zato ah New York ah va delh in ah. Ka pai tak, dam loh, bang ci a ngim pian tak ciangin ah, ka veh masak a inn a om in ah, kiho dan lem. A ci ni hoih lo semsem ciang zato pai in ah, oxygen tawh a mutpuak tawh kithuahte na na dik ta in, aw zong siang mel lo. Tua sung deih takin ah, thu ngen in ah, Pa aw, leitungah ka pianna pa in ah, America leitangah kum 10 a bek nuntak ding hong ngen a, nang kum 10 ahih kei zong a lang peuhmah bek kawm lai lo ding na hiam? Nang a dingin ah ahi thei lo khat zong om lo hi, ci-in ah khitui ta thu ka ngen a. Ahi hang a tomin ci leng Pasian in ah nuntakna laksak veve. Kivui in ah man tak ciangin ah ka unau teng uh kigual in ah tua sungah bang kammal gen ka hiam cih leh, i pa in ah a dam lai-in hong gengen kammal khat na phawk lai uh hiam? Bang thu gen hiam cih leh, kei America teci pang ahi zongin ah ka gen nop bangbang Pasian thu kum 10 zin kawikawi in ah gen nuam lai ing. Pasian in tua damna hong piak lai nadingin ah thu ngetsak un hong ci ngei hi. Tun Pasian in ah ama i plan ah, ama gelna ah i pa nuntakna hong laksak khin ta hi. Tua ahih manin ah i pa tangin ah ei unaute in ah i hih theih bangbang in ah pa i lunggulhna a zom dingin ah Pasian in ah ei tungah hih tavuan hong suan hi ta hi ci-in ah ka vekpi un zakin ka gen hi. Tuni-in den in ah tampi tak za khin hang. Te naute, Pa Dal in, Pu Dal in a dam lai-in ah hong kamvaikhak tampi tak om kha inteh. Tuni-in ah amah leitungah a nuntakna om nawn lo Pasian in ah ama kiangah hong laksak khin a, leitungah nang le kei a tu a tate in ah i phawk ding, i cin ding in ah i pa in i pu in a dam lai-in ah bang hong vaikhak ngei hiam? Ama lunggulh bang hong genpih ngei hiam? Tua pen ei i zop ding thu na na hi citciat hi. Tua zawh thangpi nuam ing. A thumna le a tawpna, ni thum ni tak ciang Jesu sihna hi len zo loin gualzawhna tawh thokik hi. Amen. Tua ahih manin hankuang sungah kivui laitakin ah ni khat bekbek ngak kul lai cih pen, ni khat bekbek ngak kul lai cih pen a thei om ahi ve. Tuni-in sanggam leitungah beidong kisa mahmah kha ni. It le ngaihten hong nusiat ciang, den a i cih dan mah ei mimal le innkuan sungah i lungkiatna, i thanemna tuamtuam, haksatna tuamtuam om kha inteh. Na upna khahsuah ken. Na upsa mah um tentan in. Bang hang hiam cih leh a zing ciang Jesu thokik ding hi. Bang hang hiam cih leh gualzawhna, thupha, daupaina, cidamna in ah a sawt lo in ah hong tung veve ding hi. Tua hong tun nadingin ah um tentan ding, up cihtak a um tetak ding hi. Leitung ah maw hau kinken cih om khol lo hi. Cidam kinken cih om khol lo hi. Tua ahih manin ah mi i thanemna khawng, mi haksatna khawng i gensiat khak, i ui phan khak ding dahhuai mahmah, lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah khang a hau, tansuk nuam, nasep nuam den cih mi om khol lo hi. A pilte zong a kham ngah a khin khol lo hi. Pasian i geelna sungah leitung mite paipai hi lo. Tua ahih man tua nu tua ci, tua ci, tua ci cih khawng a i gen khak het lo ding thupi. Tuni in ah tua dan in ah nang dam lo na kisa hiam? Beidong na kisa hiam? I la ngaihte nusiat ciang, ahih kei leh innkuan sungah i tate mahmah zong na deih bang hi-in ah hong hih zawhzawh loh tak ciangin ah na lung a kiat hun tam mahmah ing teh. Ahi zongin na upna khiam vet kei in. I Pasian upna khiam vet lo ding hi hang. Te naute, bang hang hiam cih leh cidamna in ah a sawt lo in hong tung ding hi. Gualzawhna in a sawt lo hong tung ding hi. Daupaina in a sawt lo hong tung ding hi. Tu laitak lungleng khawng ahih leh na upna khiam ken. Na upna khiam ken. Um paisuak in. Um paisuak in. Te naute, um paisuak in. Pasian vangliatna nang tungah hong tung ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah nang le kei in ah i lungngaih khop ding a tawpna ka gen nop thu in ah, khatna, mihingte ei deihdan bekbek in ah thu kingen kha hi. Ei deihdan bek in ah hong piang dingin ah ngen kha hi hang. Mihing i ciangin ah dup hoihamna tawh kidim kha pahpah ahi ding mah hi. Ahi zongin Pasian deihna, Pasian geelna khat peuhpeuh lamah hong kihei zawk tak ciangin ah telsiam sawm in, thuaksiam sawm in, i Pa telsiam sawm in. Pasian in ah eite a ding a siazaw a geelna om lo hi. A hoihzaw bek in ah hong geelsak ahi. Tu lianin i tel kei zong a sawt lo in ah hun khat teitei ciang tel ding hi hang. A nihna, Jesu khan ah, hansa han ah si-in a kivui mah bangin i lungsim a dawng hun tam mahmah inteh. I lungkiat hun tam mahmah inteh. Kei ka immigration vai, ka vai a bangci kei hiam, kei a bangci phadiak ka hiam, ci ahi zongin ah, kei pen tu ci phadiak ka hiam, na lungsim a bei hun om kha inteh. Na upna khiam ken. Na upna khiam ken. Oh. Kei ka ngaihtuahte nong nusia tu. Vuate lah dam lai ci ahi zongin ah kim le pam ki-en kha. Leitung hi ven. Pasian a geelna sung pai ahih manin ah na upna khiam ken. Na nasepna, sangkahna, tuamtuam ah beidong na kisa hiam, guallel na kisa hiam, dammawh na kisa hiam, mi in hong simmawh na kisa hiam, na upna khiam ken. Na up Jesu mitsuan in ah tangtakin ah paito in. Na thunget khiam ken, na upna khiam ken. A sawt lo in Topa'n gualzawhna, cidamna, lametna thak, lungkimna, lungdamna thak, na lunggulh bangin ah, na up bangin ah Topa'n hong pia ding hi. Hehnempa Kha Siangtho, hehnepna bucing, Upa Nawlpite innkuan ahi zongin ah, Nu Sawmdimte innkuan ahi zongin, Nu Sianniangte innkuan ahi zongin, a dahkap u le nau meltheih, tanau lawm le gual, kham pan zang pan, gam mun tuamtuam a omte khempeuh le tuni online pan a kikhawmte ahi zongin, a nungsangah a ngaite ahi zong, Topa biakbuk siangtho ah hehnem ding a hong pai eite khempeuh Topa in hih thu thum tawh hong hopih hen a, leitung ei nuntak sungin ah ei deihna bangin ah na khat peuhpeuh hong pian loh, ei lamet bangin hong pian loh tak ciangin ah Pasian in geelna sungah a lungkim, a lungdam, a lungnuam takin ah i Topa Jesu a hong pai kik ni dong citak takin ah a ngak zote Topa in hong suaksak ta hen. Amen. Hun zawh lungdam kohna thu ngen hi. Kote hong kem ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah Pa Dal hong nusiatna tawh kizui-in pawlpi mi in ah a dah a kap khempeuh hih lai mun panin hehnep tutpihna thapiaknate nong zawhpih manin lungdamnate kong pulak uh hi. Pa Pasian, amaute innsung bangkua mimal kim tungah na hehpihna tung takpi ding ahih manin ah lungdamnate kong ko uh hi. Pa Pasian, tua kipanin ah a mailam uh ah amau in ah a zil ding, a cin dingte ahi zongin ah nangma hehnepnate hong ngahsak suak ngiat ta in. Tuni takin ah Pa Kim Sante innkuan in a pu uh a itna uh hangin i ciakui le coffee ahi zongin ah, a tui ahi zongin ah hong piakte khempeuh hangin ah lungdamna kong ko uh hi. A ne a dawn mimal kim a dingin ah cidamna, thahatna, ludamna hong hisak ngiat ta in. Piakkhiatna thupha omsak ngiat inla, ki-itna, unau sung ki-itna hong khangsak semsem ngiat ta in. Jesu khat bek min siangtho suan thu teng kong ngen khawm uh hi, Pa Pasian aw.